Soifua manuia. Samoa le atunu e pele i le loto ma le anganga o le TV Samoa. Whaapilo e tufo i le tausang fau. E whaamari atu o le aftu a fo i mai fo ia. Whainga malolonga fo i o por vacation o wa umale Christmasi. Ia, a mes fo le tausang fau. Le ala ua toe a mataria fo i le tautua whai pea le tato TV Samoa mo oe. Le atunu pele. Ia, ile ne yaso ma bai asta itas. O loo vacation pea ia fionga ia au mua mas foi fionga ia te papa ia afto a ia male tamaitai tustala ia langi ki soma ma wale no tato te a mata fali le ia le va yaso pe atali mai a le wo sa we fa fe loa ilo tato atulu o as fulma de lima aso le tausan fo ia le afko a foi mai de vacation tato TV Samoa ia sa vacation foi male au puata ia male au vai foi edinga tato show ia e whaftai le atua leo wa tato to e whelua i le ne yaso manuia lava le tausanga fau wa tō tura a polima le to e fia mana tua fo ia nafsi wa foi fa le tono na tausanga ia sola ma le lua fe lua lima a le nganga whaftai ia vi ia le atua o mawhai na mamori mai lo to soifua ma sio ne yola tato whelua ia i le lua fe lua ono ia a o tau a mata fo i fuanga ma ia e mase fo o plan tangata taitas ia mo le nei tausanga. Ke le a fo i tangata o loo ta pena lato resolution mo nei tausanga. O le me maria fo le never fail. O le me maria fo i lea o le tato Samoa. Usually o le barusu 5% po a pa pe faila o resolution pe kolu a masinga pa barusu 5% o help. Tolu a masina. Ja, uma for resolution ni ko fo yan me kwai but hopefully tapsangal ni ja ka kuskoso umi kwai kuale resolution tangata whether lo le ko lola ja po lo alu losing paunga alu le team ya so uma ja tato fa malos ya tato plan mo ni tapsanga ja wa tato ye mo melor fi mo fi amasia to tato tnu fi mo fi ia ai te talo na ia wha au pea. Ai te whawhelo ai atu le mamalu lo tātou atinu. Ma lo lava soifu maua ile. Whea lava se vaenga o le nei lanulangi o maua e tātou po kalame. Ia ma lo soifua. Na i o tātou ta māmatina ma tua whamanu i atu le tausanga fō. Ia te o tau. Ia maset pa i o lau whainga ruenga. Alu fo le nei tausanga wa sa valia le nei tausanga. Ia tātou ngā ruenga lava marepala wina. Ia sinon tāua e luma o le atua. Mai se pa i o lau whainga ruenga. Ia whanono manu talo i le atua. Ia war whainga malanga umi. Manatu fu whainga malanga le nitausanga nale. Wa fofola mai le basa so. I re whainga o fia fu ro tātou whainga malanga. Ia tātou te malanga ma le atua. Te talo. Tātou te malanga ma le atua e manu iai fuafuanga uma, ai maiso wha moe moenga. Ia maiso ngā ruenga e whenga iai. Talo fwoi mo nai whanau ma o onga. Whengai ma o onga ni nei tausanga. Ia, tātou tu pēi le atua. Ia o ia e pule mea umalava na te whaasoa. Lono ta mao ainga e maisa fwoi o le ola mani malosi. Whengai masi o tātou atunu. O te... Ia, ere mwhai ana sui tausanga, ere sui alpo kalame le TV Samoa. Langa te tau ano tātou asias, one mea te tau na whai. E asiasia i mauta ngase o tātou mātua ua. Pula la ngotor soifua, e lo ato atoa le malosi o le tino. E le mawhai na whangaloina le TV Samoa o tau. Na i o tātou te mā, tina. Ia, le mamalo le atunu, alo ma whanau, le au whai ngā ruenga. I leo lava lo lato soifua maloloina, i leo lava malosi. Ia o te talo ana TV Samoa. Ia ngale leile tua. Pa soa pea. Ia pa fo i malosi a te o tau. Mai tato uma. Ia wā tiutema. Paiba wā. Wala unai tato. Ia masi fo maftanga mana ia ainga.
Peserea, tula me fai sa. A fai o mau e ngā se ngasa o tino. Renga te lea. Langa masani a amatanga o tausanga. Ia o le malanga le mariu mare o ti le fai ana. Ia nei a inga. Tātou a inga o tau a inga. Si o tātou a tunu. Ia ua mau ar whaano noa o no malanga le mariu mare o ti. A o telton. Ia. O le tua la vaia. Ia mau ai wha mawhan whananga tātou peserea. Mo e o mawhatia i ngase o le tino. Ia e ngate lea, o mau e wha no noanga. O na malanga le mariu mare oti. Au tau a mata le ni tau sanga. Tula i mai. Ma fau iai. Mau ai se loto fia, na longonda fia. O wha te ai tina o le tino. Pesan ne. Usila wha funga. Paise maro longa. We shall return. Oh
Palono sa. Maule ba no tato te whaasoa ai ma le sunga ia mus. Ia, ma le whaasoa. Loa le toe whamtalaina fo le tamari. Nunga o tato pera te whailang. Ia, maule ba no tato te whaasoa ai ma le uso. Ia, se taimi o le tato pakalame nei. O e na mamori mai alo whaanga ma whaamanuia mai le tausanga fo. I le tato TV sa moe mamori atu le nganga whaafitai. Whaafitai tele ai paanga masani le tato TV. Ia te o te umalava o loo lango ina le tato TV ma le nata usanga. Ia whaafitai le mafuta mai. O le peano whai atu. Misi lo suafa le pokalame ne le whaina na misi lesi pokalame. Mo le toro whaanga o le tato TV a Maria Pora. Whaafitai lava mo whaamnianga o le tausanga fau. At Hawkeye, Diego Garcias. Where is that at? Diego Garcias. Whaafitai lava at Hawkeye. Whaafitai le mafuta mai, whaafitai mo whaamnianga. No te tausanga fau. Nino Lei, Brisbane, Australia. Whaafitai mafuta mai, whaafitai mo whaamnianga. Whaare fitu, Vanderhoek. Whaafitai kelele, whaamnianga o le tātou ni tausanga, Jacinta Seve, malo whaafitai, whaatalo whaatu TV Samoa, Jolene Nipong. Soi whamanuia Jolene, whaafitai kelele, mafuta mai, a maiso whaamnianga o le tausanga whomo le tātou TV Samoa. Toa Brown, the man. Ia, whaafitai tele lava, toa le misia lava le tātou pokalame. Ia, all the way from Porirua, Wellington, New Zealand. O le whaletua ia Marietta Portina, ia Marietta whaafitai tele, whaletua, whaafitai tua lalo, whaafitai le mafuta fo i le tātou pokalame, a mesa whaamnianga o le tausanga fau. Le te sio, whaafitai uso, whaafitai tele le mafuta mai, whaafitai mo whaamnianga, Rachel Sifa, whaafitai tele Rachel, whaamnia le atua, ia, a mesa le nei tausanga, moana tiseni, mo le atulenganga whaafitai, ina mafuta mai a mesa whaamnianga. O le tele i o whaamanuianga le tausanga fau, ia te o tau na momoli mai whaafitai tele a, whaafitai lava mo o upu fo i whaaro alo, na momoli mai ai o le nganga o le atua, whaafitai tele lava le mafuta mai ma momoli mai whaamnia mai le tausanga fau i le tātou TV Samoa. O le moana tiseni whaafitai siapo, o le whatuia siapo whaafitai, o Fo'i Willis, whaafitai tele Fo'i, manuia tausanga fau, Paki Pio, ia whamanuia atu tausanga fau, Whala Au, Fata, Brisbane, Australia, whaafitai tele. Lei loa a siu, ia mole atule nganga whaafitai, ia le mafuta mai. Sefo Nicolao, whaafitai mo whamnianga, all the way from Manu River, yeah, New Zealand. O Tila Lawana whaafitai tele. Tele mafuta mai. Michi Soli Palmdale, this could be California. Yeah, whaafitai tele Michi Soli whaafitai mo whamnianga. Josephine Leota, whaafitai tele Josephine, anga leile atua, nene vitau sanga I whiau mga arwenga. Ben Oni Tomata, Wellington, New Zealand, whaafitai tele Ben, le misi level tato po Kalambe. Virginia Daniel, D-A-N-A-O, Daniel, yeah. Whamanuia tule aso. Tapsang fo whaafitai tele mafuta mai, Virginia, whaafitai tele. Ole so mau Queensland, Australia, whaafitai tele. Whaafitai le mafuta mai, Lisa Sau Mau. Manuia tapsang fo. Ia fiali Joshua, whaafitai tele. Manuia tapsang fo. O Lucky Moa Whanua, Oakland, California. Ia, so fo manuia uso, maaro lava le mafuta mai. Manuia tapsang fo. Epifania Harriman, Auckland, New Zealand, whaafitai le mafuta mai. Manuia fo tapsang fo. Sita la whaiari, sita whaafitai tele. Ia whapena fo inanga leile atu e fufuanga le nei tausanga. Elena Ram, whaafitai tele Elena. Ia
maua pera malosi ia wari whenga e mal neta usanga ori mai. Sam Johnny, Brisbane, Australia. Whaftai Sam, anuia tau sanga fau. Patsy Shulene Oxnard, whaftai tele. Asenati Tuua, Christchurch, New Zealand, whaftai tele, manuia tau sanga fau. Tuala Sea Alexander, ia, manuia tele tau sanga fau, whaftai le mo whamnianga. Wharetua ia tafa Maulu Sandbrook Tamapua. Whaftai tele tina e whamiri atu ma mori atu ma lui puenga. Ona sa whapea ole ia o lewa manino hoi mata le vai ia o le whalitua ia por tina matua ia whamiri atu whaftai lava mo whamirianga le tau sanga fau ia mai mo taa wharsela ma sata puala ia whaftai tele ia manuia tau sanga fau e tina at hybrid at BF ia o le uso ia ia whaftai se uso ia lupe matasila la fonga Marfatua, Wellington, New Zealand. Ia whaftai mo whamnianga whawao tuifiti. Ia mai lea whioanga malie all the way from Samoa. Whaftai tele uso, whaftai mo whamnianga. Mo le tolo whaanga si o tātou atunu. Ia o le uso ia pole. O le sunga ia safune inifi. Mai le whioanga toa mua. Ia o si o mātonu. Mo le tolo whaanga. Whaftai mo whamnianga. Tolu mana ave o tele o mautinoa por uso ia misiluki. Na tolu mana ave ia whaftai tele mo whamnianga o le tau sanga fau. Ia, whamnia fau tau sanga fau le se uso ia maota alii au kilangi pe au ia marfaltua ia maalia. Whamnia atu tau sanga fau ia masifau le talenga ia malaulau, bao, ia po mai, ia Schmidt, whaftai tele mo Pamnia foi manuel tau sanga fo ne ya so mar fatua ya masa. Ya, whaftai. E mai se fo le tina ya Susana Ivanu. Ya. Mare whanau. E mai se fo le tanenga ya apuru. Nui atu le tau sanga fo. O le meo te fia whaasoa ai. O le whaatali atu tato malo. Pua 5 minute. O le tūlanga le o ia Americanei. Si whaasoa vo ile langa tele tangata o le fina vale mai o lo le mariria fo ia Trump. Ona soa ule pisa nei. I Venezuela. Ele o e te tanga te lo malama ele. Mele e mana ele Palestine. E mo ia o le soa, e mo ia o drugs, o soa u ia o drugs, fa malo sia. A me soa u ona ole nei. A foi soa u le o la ia. Le o la saina ma North Korea, ma Rusia, Iraq. Ia menga le e mir te malo ke de ia mele kur ma fo faul te malo. Ko ke foi e o malama mai. Ia ko ke foi le foi mai. Le se meringa abi for so e lo ma fa ko ke le lumanga ia ona me foi le ina ia sila fia. Wai kangia ia Trump wai kangia wa malo Amerika. So le fo mai malo mai. Ka le foi malo mai ko kolongia ia Amerika. So la mo fukinga. Na mo fukinga ia Amerika. So le melanga le to me Trump is a very smart man. Ole kom foi wa ir kai me attack mai ka ko ya ku uia kai mingi o fe ai mai ya ku uia ya Amerika ai ka ko lava ka penga ole melanga len ma fo Trump ya ve ese so aulia o la supply me ka wa ku uia once ave ese so aulia ya o kilo male ma me ka wa ku uia fo mai Amerika
e masia North Korea sira ku o le nanga ku ia ma ku ia ku ia ke le lo ku kanga ka pi Iraq o so le mission pe o ki a o ki ka le lo ai ka sira me fi fi ya tro para que siano fi que le ko inga ko inga lo o que siano le sira me o ka ko samo nanga o ye mo lo fa pa ka ko samo o lo pumongi nga pe o le Western me lo wella lang. There is time wisdom will become foolish, and foolish will become wisdom. Can me hapengai. Les paek sila lo loko la kung un mele alo. Ele o mele alo ngila lang. Drugs. Siba ya samo kau infant control. Infant control samo keminge o kamiki wa fine. Let's take a break. Paso amreuso ya moose barefoot mate. Stay tuned. We'll be back. O te fie fai lau lo atu le malu le tātou atinu. Lea ua mafuta mai lau ma lo fa alo ngia ne yaso. My special guest, the man. Ea o le sunga ya mus. E le to e fai loina. E le to e lo forsenga tu manu au masani tātou lunga o pokalame. Ia i le uso a mesfe o lana whasoa. Ale mana ie o lana whasoa fo ima ia lana tu alalo. Ia wale mamalu si o tātou atinu. E mesa mea tutupu mai sa moa. Ma le au wha ale konguia mai sa moa. Ta soi fo manu ia mus malor soi fu ne ya so la sunga ta to ia o sam fa nga no tato taimi ia pe ano fa ya to le ta fa na lo fo la sunga lungo tato pokalame soi fu manuia fa talo fa me le mado tato tunu ia patalo fatu ile pa ia mal malo se tato tunu ile anga mawalalo lava ia mal sofa man malo Yesu Keriso patalo fatu ayo tupu mona ia samoai o pa ia lava mo mamalu o le ale o lava iai se ngana ale nei au na fatauva tau lava ina fatalo fatu lo tau pa ia o tau samo tau faingata ia nunu atu ia fatina tau tala ma lo lava le soifua manuia fatalo fatu fo tamama tina matua se o tatou atunuu tatou lo manuia o tau le alofa malanga le o le atua ia ele ngata ilea ia ole ainga salebi a tau sunga i whawhiarenga tau langi tau wharitua manu whaalo ma lo stoi fo manuia ma lo le whalau manuia ia ai whapitoa foi le whatalo pai lau sunga le whatonu ta porkalame whawhetai tele lava mo le wanoa wha auro ia ua mana ia mai fo ile nei au na whatau waa ia ua fo se ta whasoa i lunga lau porkalame le nei vaenga le asu ma lo stoi fo manuia Paftai ia ma lo fo soi fo manuia mo so leo fa fonga le tunu fa pai foi in mamalo le tato tunu ia le nei aso tata me fa solo o no ta pokala me la le na tu e faile ile ia nafto a o te se furu ia auto ia lewa ke le ngore fia ma to a mai sa fa so mai le tunu o la unga ruenga fa tu ia ka o ko yesi men ka fo ia o la unga ruenga lo fengai mo inga wa ke lo ale a mesa melo la kapi o levanga e ta alo fo itono tato watunu ke lo po e fie langa leo ke kala fa o taxi o da amra a leo ke lo e se la ngwa nga fa inga e ka u la ngwa se fam kala me ya tunu mananga fa lo alo amor more la vamos pasta tele la sunga tu le pa mo fa sili ia ole tau sanga i lua fe ma le balusa o saua i nei Malaysia matou manisi o uso mai Samoa. Tamato malanga mai le tūlanga le whakon karate i le tūlanga tau lakapi, talonga lakapi. I lalo o le whainga paanga lea se tasi o kalapu i nei Malaysia. Ia mase o matou kalapu pele malisi Samoa. Ia, o le luafe malvalu na lewa savani le luas futa sanga talu o na mau neia. Sawalea mata alo lava i nei le neia tunu ia peitai i ua vaai atu lava ia wasau lava me pese matua ole olanga la kapia ia lualua uma ai te tau ona vaai mamau te tūlanga
e whaau ia i lau le tāleni, ia po se ngā ruenga po i tua ia i pēr uma mai le tūlanga la kapi. Ia le ala sa whai ai loa, ia nise ona ia o onga i tūlanga whawhai a onga. Ia whamani ai nai, ia le awa na ausi ai le tūlanga o le level 3, whailonga mai le la kapi a laulangi, level 3 tūlanga whawhai a onga. Ia ma le se tasi o whailonga e ka o le coach educator, o le tūlanga lea e te anga waa ai, o laulai sene lea mwhai ona e whai ainia o a onga mo i la tau e mana o mia le tūlanga tau whai a onga, pe maungi la ko kuspasti whai a onga na kapi. Ia te tasira na lai sene o lai sene. Lea ua pamania i fo. E mwhai ona o tau ina i la tau o loo nau e a vea ma whai a onga, o la talonga la kapi. Taimira le nei, lea o te ngalua e te tono se tasti o polisi tonu o Malaysia nei, o te pulu nei tau sanga tau ona ngalua e whawhai a onga i tonu. Ia, o le vi i ngā man whaftai e whafo ilo. A ole ave taxi. Ia, au mea kaukari e ai. Whaftai mus, ia. O le mea lea sa fie loa, wa lea to tela malo le tanu e fia, e muri a te oe, ia e maisi o lau whasoa. Ai le o mauti noa po o aita ngata e tonu e suafa ia mus, ia male mo na tulanga wha ngā ruenga e maisi o anga mea o whai Malaysia, because everybody knows o ele Malaysia. Ia, o le pertunanga po le le fisiri mai o mea a lewa ia morsira fio le tātou tunu. Le kumama ka mai ki o moko ka mai ki sala whai mea, ele kumama o ele o se ave taxi, ke le ngā ruenga malo le whai o. Mos mana ngā whaaloalo. O, whai sa wa ai ngai nā, ai mesi foi pe po se Samoa, po se Malaysia foi wa tala elo sa mana ngā whaaloalo. Ia, o lewa na whaila ai ngai nei, o le Malaysia lawa ia, o le apa saina, o le apa saina ia. Paioi nai whanau nei, ia ma whamautu ai foi nei. Ma lo whaftai. O nau tātai mi. Pawan me ia sila fia le tunu ia oe. O lena e te whasoa e o sila fia le whaftai o lewa e whasoa. Mon mamalu o le tātou tunu. Ia mo sila fia le tunu. O le afioanga ia o safune fo i savai. Ia o le whasale ranga fo i savai. O le savai mao ia ka maa loa i le kumama e ka meki o le moku ia. Ka meki salawhai mea. O la ofisiri. Se mai ia sa whamkalanga singa mea kasi a Samoa, kulanga le wai Samoa, o ngā ile lakapi. O la so fina ngalo le mea le wai eile au, o la so fina ngalo so iloa, o e walewa ngā ka alo ka alonga ma ua lauloa wai Samoa, ile yungi. E kakau o ngā koe abe e kula epa malanga vaenga le yungi, por meu kakau masui le yungi. Pe ngā fina ngalo e ile pale mia. Ma na ia facility le epa, ia e whamarulu atu whafonga anga se tatu atu nuku. O le a o talisa o atu lava ia uia i le mea o lo'u lava loto. Let's sing out one night if you love kala. O le a le ta ina lava sa o manatu i te fina ngalo se tasi. Ai o le a tau sa atu lava, tu sa atu lava le mea lo'u lava. E tele ia tu ai ngā whamatalanga ma ia manisi po fina ngalo fia vea e lunga o penga pailan. E winga lava i ta alonga ne o laka pi, pe ona e sila pia tu le epa. Sa tele po ia ina pa mamafa tu inisi o au fasoa. I le tūlanga le wa ia i laka pi tono se tato atunu. O le upu moni lava. Ua lewa kaunga sui. Ua lewa o na tatau o na sui le pūlenga ma le komiti o le lakapi. E tele fuai tu ai ngā tua inga. O le tele o le mepita silin whanua no ai. O le mamafa tua inga i along whanau ta alo ma le masunga i lato whaia onga. Aru kumoni. E le mawhai o na whatino ina e whaia onga ma tamata alo i la lato tau mawhai. Pe a le a ese mea e support a ila lato tamu whainga. E le ngata i tole ninga o mea e whao ngai tole ninga ia. Tele moli mau, i le tele fo i o tupe sa
le loa po feo o ai e o mai ai le taimi nei e le o iai ma se su enga po feo o ai e tupe lea foi la ua mai tauina le ea tulou lava le sunga il taitai fono o mai tauina lona finau lava ina ia whamatu ua tu mea alofa le mai Australia ai e whapoleina le malatu ai mai se lava i la fionga i le palimia mal whainga malo ia ole ale o se le ole ale o te le so mana ole va lava ia na ki nga lo le o palimia ole mai tau atu e pe e fōringa mai ma mafatua inga i nei tamata alo ia mapulenga whaiao ai le ese si e whaia se aho se review ale poa po whaitela tau kiute o a ua ia malo manatu na o wa leva nga kaunga sui wa leva ia tata tono o mangana pa Samoa o ia fua mai maunga manu ia ai a whale tono ia maunga tele ia e tata mala po tang pai ngā pole a lava le finau le fai finau wa ia long pa na o se tunu a le manui a lava ia le amatanga le amatanga pe o le wha abae le o le so se mea lava ia e le tato nunga le o le mea mo ia o kaunga sui le ai se toi pe silingia o lo wa manatuna na wa ma lo faftai o lewa e faso ono tataimi o le siri foi le foi e te whengai manga ruenga ngato e foi e whenga ruenga a le nganga faftai o te mana e wha au tapo kalame Moses taimi po se aso leva i aso te wha tapo kalame o ke musu foi le ngi kipi moku ka a ongor ka kaimi wo oma set up mo ka ua a le nganga faftai le mafuta mai le tato pokalame ole nganga na ole melengo fifside o prosofi ngalo langa o ko kanko le manga ka alo ka kua mo Samoa i la ngonga e au mai sao langa o lau fa soa e se ofi fa no ngoi e au mai sao au la ngonga a war fa fonga le tunu le melenga lengo o fifside wa o le fo e sau iti pe manga iti le fa mai e a fo e baku proof le a mala so ia e awa pe awa ngat ko inga ai mongi lau sanguanga bo kere kere ka e o ala ka alo le mako ka alo complain ai fa after tele fa soa le se me sa fo tuanga le tato tu no fa mai la ngor ka kaimi au ke mga mo ska po kala me pe ka ke ngai mo lo fingalo la nga lewa fa mo mai lau ia wa afor ka kaimi pu ele ia mana nga fa lo ai sa fo ko ngar ka ko ngu fa mai mana nga pa dos ka ka mo ia e mo mon fa malulu te la sunga te le pa ia e tu sai po e male taimi o le o tuai mai ta o saula vai lunga taimi pe ka e o me kle suma fe mai upload ia ka download ia fa malulu tu fo e le pa ia mal le o la tolo ma futa mai nei po kalame ai fa per fa po anga si o tato o tu no ia la o fionga ele palmia fa per tato fa nga malo ia sto fa fonga mai fo i se upoa le tau tamali ila tau fa fonga le nei taimi pupu ia malu a me fale tau finangalo ai pau lava mea ia tato tatalo pea ia soto ani mai le tua i tau whainga se tato whainga malu ia pe ia na tato mole mawina le tau mawhainga a se tato whainga malolo tau whaia tia ila tunu ia aolo ia i lava le au whaalawea a au ia male e tau mwhai ia. Pastai ko i lau stunga tu le pambole nei a vanoa a wha auro. Sa le ai lava se manatu o le a mana ia mai le nei au na whatau ba ai. A wako spata tano anga mas whaasoa i lungo lau porkalame. O whai ko si lau i loa lau porkalame. E tene po taime mwhai e matanilo o whalongolonga to ai mo o mai tau ina matango fio whaasoa po. Ia e peita ia o ti taime yes, pai lava na whauauta whatanoanga, ma umaria ko ile o te mea tau a mata lava e a onga mai e sa taimi a ai whapitai tele mo le avanoa ia manuia tele tau manga umototoe o le nei aso i te au manga luenga. Ia, le fo whaisinga malo loko i ki koe rako pa umane nei aso mo kiuke. E koe a vela taxi ka wala oria. Mus e iai mea ke fie fesili ai.
ngā ke si da fia I la wali ia whai mai ma vea. A ke fia whaasoa I malau sunga. A pe ngowhea wongor ka kai me leu ka kuai melea. Ia maus ka vangua. Ia lela ka kala I kuar ka kai mi. Mo lewa yaso. E whakakani a kua, ngā whakakani a kua I vesini. O ke muso e whesini aku nge ke o kipi moku ka ua ai lela ka penga le mo yaso le wha moe mus. Langa ye ya la uri o fia fia koe la sunga ai fa ftai tele ma fuka mai fa fkai fa bango inga o kaimi manguia la vanga runga ko koe ia ai me se foi the weekend o le mai le lo fo le ri ka fi roi uso fa ftai tele te le pa fa se boa fa so foi ia mus fa ftai ia e fa mali atu pa so mali uso ia mus ona ole mapokalame tu e amata iles se fulu le tai au which is ole kaimia Malaysia ia ai langa lefto amo mai musu ia koe se fulu mingu ke awa uma ia ngol temi fa tu langa fa ero ka ko pokalame fala promise e ma fa so musu le vaspo ia ora ia silia tu lo ma fa so nga ni yaso o asfana ka ko pesere fa se malo longa ula me fa sa nga ka ko de asfana. Be back after this.
o malo alo sa o le io o tu ia sofana fio alo fa so le mele na le de pisa ne tato tunu ona o le fatuina o le ofisa fo le sa mo por pasa oi Jerusalem o le wingo o la fa mtalanga wa kele foi le au le fi ia wa pio sa no ni si fe mai wa o popole tele le pare mia ia me ai le popole le tunu lo winga la fa mtalanga o Israel ia so ia o tato a nga sa tato fio lai sa moa o le lotu lava to ia ne vai tau na wasui wasui o tau le ai se anganga fa kirisiano tangata so much going on right now in Samoa. With drugs but be o mo langa urunga aka lo isala elu ia so ia ka ko nga sa ma ka ko fai pese e kalbo pega ki fefere o le nu o le tua o le nu o le tua pi ma malu fo ilea o le ngalo fa mtala a fai o manatur para mia mar fenga malo e fa kusam pasa i o isala i Jerusalem why not fa fkai pe mo sa ngo sa mo i o le nu o le tua e ke le fo so soangi isala elu i me ka fa ko anga ya sa mo so mwia malisi me o ko me ki alo kala ngonga velele onga o la ngonga fa cristiano a muia ka ko la longa balu ye la tunu o kula ko pasa kongo o Israel a muia ko fa taile parmia fa taile fionga ile di parmia le fionga ile la ulen mali to onna o se manatu e fo ya se to fa tu le ba nga yo o le au fai ma le e o la sa mo le fai pe ma ye ma so nga ka e o le nga u so o le nga u a fe o mo se mo sa mo fa ko se pasa yo se i Israel sole vi ialeri o le nu o le tu o fai a Israel o ku u ia fai a Israel o ku u ia o le fa le kongi a ku u so se ku u le fai a Israel se fai a Israel ska mai a ku u mala si o inga Israel e pinga Israel na ngoro yele man no le tu fa kai lo mo le mangwa fa ku se ka ko an pasa oi la fai a ku u ia o nga ko si le fia kala pa ia ka mai ram ka ngai o papa o ka ya marfa ngawa Ismaeli marfa ngawa Isako ya pe o me ia ba ko ria langa e pe fa mala ia inga le au yukai ia e de kar kongu pe o lenga la ko i o lenga ma nga fa sa ko Yesu a ngo fa mo ko ma fo pa merka la a vele a pila ko se ma o nga ka ya ilunga ya ke o ko ma ko ko fa ngau ma udo ko fa ngau ko ngi ka ma fo think about it ya nga vai ko nga o mai le ko ma fa fia milion ren fa sio ke kira susung ka ia you kai pio nga e pe ka ma fa ka mu le a pida ko le ya lunga ya o ko ma udo ko fa ngau ko ngi ka nga ka fai ileri pe fa pe nga simo so ka fai men mele ya Israel e re usele le o tiusi anga bola u kai ia nga alanga e fa sa ko no Yesu ma ka kala pila pala pa e fa sa a me nga oye nga fa pula ma a pe lo ka manga ku nga wa fia ka usanga ai kupu mo mena kupu sha mangi nga fa polonga sha mangi ma susungo sha mangi ayu
i uka ye fia milionga le sunga pe o koko pe o menga ka ki mafo fo o ko la ye fai me fa pe kam ko fi o mo sa mo sa mo ke siang o la ko ke siang fe ngai me as fa nga fi mo mo ko lo fa nga o lo tato TV sa mo ia ile fa mana tuina o le aso soifua o le uso ia por tama o se mate kare si tama tasio tama le kare si ia le ngai tala le sunga ia le ngai tala o atolo no fits full sanga ia le ne foi masina ma lor soifua le ngai ia lo fongia le tua le o soifua o ni sia stele ia fa popo per malos ia wala vole tato nga ruenga fale kale si ia mesio ainga fits full sanga io ka foi ngai likaya lava ngai malo lo enjoy life ia o fio ngai ia la fio ngai ki a kongo happy birthday manuelo a soifua ole a soifua famna muri atolo faanga ole stasio tina o sia mato a fioanga ia to ito amua ole tina matua ole balus full luota usanga famanato lo na balus fuma luota usanga le tina ia sau le ola le masani malaulu ia po o sau le ola a pelu o iloai lauloai e to amua le fionga to amua ia ua balu suma luota usanga amua o mole atolo faanga o le TV sa mole nga te leo famnianga mai sia fanau ia te maita ia tausala ia mai se foi sia o krantara ia lia ia happy birthday mom ia alofa le tuama pa poponisi tausanga se tele o lo soifua ia tatou te mafuta i pea i lo tatou ainga mai se fanau lo faanga mai a tausala ia ma lia ia i Arizona, America, United States of America. Yeah. Happy birthday to you, Mom. Yeah. O alofa angana o sia whanau. Palus fulua tau sanga. Ma lo lava soifua sa ureola. Ma lo soifua ule to telefon au mātutua o lo tātou nu o tutoe. A le nganga whaftai le tua. Ia lo maua pēr lo mālosi. Ia o lo whaanga o TV. Ia whaupopo le tua nisi tau sanga tele. O lo whaanga mo le whaletua ia mele taanga la funga. Pa longa foi lona aso soifua le nei foi le maua le tausanga. Ia a le tina. Ia na wha i longa foi lona aso soifua le nei foi masina. Ia lo whaanga o TV sa mo oe. Ia mese foi o ainga i America nei. Ia happy birthday. Manuia tele lo as whanau. O le tua lava ia fua i malos. Meso aso tele. Ia mafutai. Mainga e maisio nei whanau. Happy birthday, Mele. Manuia lo waso whanau. O le tamaitai a Rupi Aleki. Nei fui masina. Ia, manuia tere lo waso whanau. Rupi, happy birthday, Rupi. May the good Lord above. Ia, bless you with many, many more years. Pau iona as whanau mo maile. Nei aso. O te manatu sa mo lo tautua fu namo ele nei aso whamani atono le pupu o mapukalame ma le sunga ia mus ia ai la foto foi muse o yo muse lo se ave taxi e mama faranga venga te malo i tono Malaysia ia ai o lo tautua namo ene fef pe no foi atu i foi mar vacation na le fionga ia muam ia mas foi la fionga ia tau papa fa tai foi le tato cameraman ia Nico Taana ia mai se foi le mai ta ia penina la fonga ia mar community sa mo ia o lo fengai mo le tato po kala mi tau topia mo oe i vai aso te tas ia o le tau tu na sa mo tato pelo ai bas fo mo tala mai sa mo to ia mata le tato po kala mi male tionga le tau sala ia lan krisoma ia mai se fo la tau tu le tato TV mo oe manu ia tele to enga to ene ne vai aso ia ngale leile tua mo li atu lo soifua le vai asfo tato filo ai ia mfa o tato po kalami ai moni taimi ia lo faanga ma TV Samoa tulepa ia manu ia tele lava le nefiafi fa soifua ia lo watu pele